nagbaliw titawin, ngambiyag mo isubay lain, kaanong tuayan, diin ka pa nagbaliw, kaano nawawanan ti tiyempo, itanti oras, itanti tiyempo, apa ng tali ko, dakos ngaramid mo, itano itang gayem ko, awan magunguna, oray matagikwa, dayaw kun kinabak na, no maawan mo, kun mapukaw mo, pamatim nga napaten, itanti oras, itanti tiyempo, apa ng tali ko, dakos ngaramid mo, itano itang gayem ko. Nalabas ti aldaw, nagbaliw ti tawen, ngambiyag mo isubay lain, kaano tuayan, diin ka pa nagbaliw, kaano nawawanan ti tiyempo, itanti oras, itanti tiyempo, apa ng tali ko, dakos ngaramid mo, itano itang gayem ko, apa ng tali ko, dakos ngaramid mo, itano itang gayem ko. Sumangutay sa tiyay pangukuman at dantut panagsendaay, kadagiti managbasol at sangit dagapo, tadi mula imbaga ni Jesus. Sa pamalakan undas mangyasibel kadagiti managdas
basol Gwapo na ipadamagyo katagiti tao ani Jesus ti mangi salaka di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus o iwanak tayo katagiti tao ni Jesus di mangisalaka tapno awan tu sadyay di ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus Daman ti panawen anak kapuya ket ti panagservik sla awanen ti ragsak kayari gakman ti maysa amulaan ng laylay kaputi kag iti kalgaw lasbang natay nga keltay aduk banag atartari kagayap ito'y abya ngem awan ti nasarakak amang penekto'y kararwa ngem idin ani Jesus ti inawaga inted na ti inanama tal na ken ragsak sika ti upo ti biyak wen sika Jesus ti danong anabiyak mangted ti namnama pangartoy kararwa ken mangted biyak puso agumaw gawawa sikat si biyak adanong amang tedyak nga agnanayon adumbanag atartari kagaya kito'y abyak ngem awan ti nasarakat amang penekto'y kararwa ngem idin ani Jesus ti inawaga inted na ti inanama tal na ken ragsak
Tasika ti ubog tibiyag wen sika Jesus ti danong anabiyag mangted ti namnama pangartoy kararwa ken mangted biyag puso agumaw gawawa sikat sibiyag adanong amang tebiyag nga agnanayon. Jesus, di danong anabiyag, mangtet di namnama, pangarto'y kararwa, ken mangtet biyag, puso agumaw gawawa, sikat si bibiyag adanong, amang tet biyag, nga agnanayon sikat ti ubog tibiyag wen sika Jesus ti danong anabiyag mangted ti namnama pangarto'y kararwa ken mangted biyag puso agumaw gawawa sikat si bibiyag adanong amang tebiyag nga agnanayon sikat si bibiyag adanong amang tebiyag nga agnanayon sikat si bibiyag adanong amang tebiyag nga agnanayon nga agnanayon. Minsan diyak matarusan dagiti wag-wagas mo uwapo ngem patjek dito'y kaunggak apas pasayat tenak iti panagnak ti dalan to'y abiyag adua bantay paglasat karkarayan nanapnuan teges ngem sikat mangay ay kanya awanin sa bali at kamangan habang isalakan to'y karawan kasikat di dalang bundok etibyan tanon glory at magdenga
sa baliak kamay, amang isalakan to'y kawan. Kasi katidalan puno kendiyan, tapnon glory at magtenga. Awanin sa baliak kamay, amang isalakan to'y kawan. Kasi katidalan puno kendiyan, tapnon glory at magtenga. Kasi katidalan puno kendiyan, tapnon glory at magtenga. Kasi katidalan puno kendiyan, tapnon glory at magtenga. Saan mo magkukuha ang ingat?
Asnet mumeten ti trabaho sak paminsan kana umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo kamangibingay ti ayat iti Apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impukot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Karigakay ng abiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo. Napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti Apo. Nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tarigakay na biyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tarigakay ng abiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Iti panagmaymaysa at ayo a lugar nakadano na. Diyak man maawatan to'y rikna. Luluwak agarubos diyak amuti papanan. Sa tino ti ayan ko, Diyos ko tulungan na. Nasipnget na dalan ko, umay mukat silawan. Tapno diyak may aw-awan.
Itirikat man when nunam ay ada ka nga mangtartarabay. Dagiti araraw ko di nakpaybayan nga anak mo iyadayon na suliso iti biyak ko. O Apo, agyaman pudno itirikat man when nunam ay ada ka nga mangtartarabay. O Apo, pakawanan na kadagiti nakurangan agyaman na o Apo iti ayat mo nga diag sardan. Agyaman na ako Apo iti ayat mo nga diag sardan. Kinalukluku inoy uyaw ko ti Dios Apo. Kunak nga awan ti amuna nang paswaan na iti mula. Anu kitak jay karabasa nagdakil ti bunga na. Emno kitam ti puon na anyan ti kabasit na. Tinalyaw ko iti mangga nagbasit ti bunga na. Emno kitam ti puon na sobrat kinadakil na. Kamali ti Dios Apo nang paswaan na iti mula. Dapat kumajay karabasa isut imbunga ti mangga. Jay mangga kumat bungang ti karabasa. Ada may nga humalem ada akjay punti mangga. Natin nagtibunga na tuy ulok sinentro na. Nasilawan
panunot ko nakitag tilaing ti Apo. Dagos nga nagbabawi ak iti uyaw nga imbag bagat. Wen pudno gayam ni Apo Dios ti kalaingan, tanu kumadya karabasa isut imbung ati mangga. Sigurado to'y ulok binurak na. Rigat gayam numamingsan ti tao nga pilosopo. Taga puti kinalaing mo, babawi maudin to. Ni Apo Dios ti mapagtalkan, isu kumat pagkamangan. Uray ada ti basul mo, ay ayaten nakalata. Wen pudno gayam ni Apo Dios ti kalaingan, tanu kumadya karabasa isut imbung ati mangga. Sigurado to'y ulok binurak na. Sigurado to'y agong ko ineres na. Malmalem jay tiyendaan na nakatugaw, akadwa na ti barkada nagkakanta, ket ti sangwananda nakatakder ni San Miguel, ket ti ramramay da sigarilyo ken marijuana. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnut kinagulip, kaskaldi nga nagsara, hawan maituto ken masno pamasakbayan, kaya rignat bangka nga awan sangladan na. Hinton agawi den ay anyan nawasang na, agbirok ti makan ken sidae nananam, ket no awan maiparang ti man nga sawa na. Kalut ti kaldero ken banga tumayabda, kastoy man ti tao ngawan ti Kristo na napnot kinagulip, kaskaldi nga nagsara, hawan maitudo ken masno pamasakbayan, kaya rignat bangka nga awan sangladan na. Ket no isurunwar ay dumawat ti kwarta, amapan nga iinom wenno isugal kaka, ket no awan ti maited pobre nga sawa na, tungpada no wenno kugtar ti malakaman na. Kastoy man ti tao ngawan ti Kristo na napnot kinagulib, kaskaldi nga nagsara, awan maituto ken masno pamasakbayan,
laisen, ipan mo di tapuso. Awan nasayaat nga ite di tibisyo, no di laeng sakit na dingit wenno infierno. Katstoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulib, kas kaldi nga nagsara. Awan maitudo ken masno pamasakbayan, kaya rignat bangka nga awan sangladan na. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulib, kas kaldi nga nagsara. Awan maitudo ken masno pamasakbayan, kaya rignat bangka nga awan sangladan na. Kastoy man ti tao nga awan ti Kristo na napnot kinagulib, kas kaldi nga nagsara. Awan maitudo ken masno pamasakbayan, kaya rignat bangka nga awan sangladan na. Kastoy man ti tao. Iti damo na palalo, nagrasa ko di ako. Awan pulos, makaigaw
Yesu